Azul aytma, mara din ci n ṣṣawt mliḥ, tmenniɣ ad tgem ci licara. Tmenna ci licara ay aytma, mara din ṣṣawt mliḥ. Cahhed Allah taɛala, xuya Ibrahim. تحياتي خويا سعد الخطابي. Ijjen ttaḥiyya i kurci wi kidneɣ, ijjen ttaḥiyya i Arrif-nneɣ amen imun, ijjen ttaḥiyya i lmuxtaṭafin-nneɣ, ijjen ttaḥiyya i lɛaila tameqqrant. Yeɛni, ṣaraḥatan, qḍan-d menna. Wellah ra qḍan-d menna. Yeɛni, men beɛd twasemma qaɛ mi gen iṣaren d mi gen ittṣaren. Twarim, ay aytma, yeɛni d ijjen ɛadab ɛerkan. Lmuhim, ay aytma, ṣaraḥa. Nexḍer ijjen nnuqṭa. Nexḍer ahjum kan annahu ttenḍir, min ɣa neg, mu ɣas ɣa neg. Ur qqim ci ɛad a neɛtaḥ, a nessiwer. Qa ixeṣṣa a nmun, qa ixeṣṣa ur ntmun, qa ixeṣṣa. Ijjen nnuqṭa mi ɣa nfekkar. Ijjen nnuqṭa ixeṣṣa-aneɣ wala budd ad dags nfekkar. Iwdan iǧǧan meḥkumin s 20, 15 sna, 10 snin, 5 snin. Lwalidin-nsen ɣasen zi 70 sna, 60 sna aḍar. Wac mux ntwara amya, mara neqqim amya? Wac iwdan-a ad sseɛdalen lmudda-ya taniti ad ffɣen ad afen lwalidin-nsen, la qadder Allah? Wac twasemma aytmatneɣ-nni twaḥekmen s 5 snin, 4 snin, 6 snin, 10 snin, 12, 15, 20 sana. Mara neqqim netbeɛ f aqeccar mi g nra. Qa fran d fran, qa tin, qa ta, qa lbayan, qa وحرر البيان في كذا، wa qa nga lbayan, wa qa nga ta, wa qa nga ta. Wac iwdan-a ɣa čmi d ɣa ffɣen ad d-arɛen lwalidin-nsen, niɣ ad raḥen ad sɣuyyen ɣ imeḍran-nsen? Yeɛni, d wa d ssu'al lmeṭruḥ i ɣa nruḥ. Wac necnin ka Irifiyen ɣaneɣ ijjen ssu'al, rux. Qaɛ twasemma mi gen yuqɛen amya. Twasemma n lqatl, d liɛtiqal, d lixtiṭaf, d zid, zid, qaɛ twasemma lmajazir n gen ituqiɛen. Ssu'al lmeṭruḥ. Min nazzu? Min ntraja? Min ɣaneɣ a neg? Wac a neqqim a nraja ḥetta a sen-tasa lgana-nsen nitni a sen-d-ɣa ḍerqen? Ḥetta ad ikkaɛ ci n ɛaks ɛariṣ-akka, ad ikkaɛ lmelɛun lmuftaris, ad ikkaɛ zeg iḍes, a sen-yini ṣafi axut-asen? Wac a neqqim ntseṭṭa lbayanat, ندين ونشجب الاعتقالات، ونشجب ta، وندين ta، ونستنكر الأفعال المخزنية؟ Niɣ a neqqim twasemma ɣ amya, ijj qa iqqaɛ lḥukm ddati, ijj qa lmaṣir, taqrir lmaṣir, ijj qa ddula lɛalawiya, ijj qa s-neg, ijj qa s-ntegg. A neqqim amya ntṣudd amja i waya u yawa, necca deg aǧun i waya u yawa. Kfa. Wenni izemmaren i ci a t-ig. Nuc aqa-ya g ay xuṭwa, ay xuṭwa a tiri fiɛliya maddiya, سواء كانت قانونية niɣ غير قانونية. Tewweḍ ay iɣes. Hac mi ɣa tafed lmuxtaṭafin s lḥurqa-nsen, yeɛni s ddaraja n lḥugra ma iḍewweḍ s ddula-ya taniti, d ma iwweḍ lɛiṣaba-ya taniti. Tewweḍ twasemma ɣa ijj n ddaraja ɣa annahu lmuxtaṭaf ad iksi tisgneft, ad isnuqeb g uksum-ines. Neccin ɛad a neg lbayan. Neccin ɛad twasemma ixeṣṣ-aɣ a s-neg, qusent-ag, qa ixeṣṣ a neg lmasira, qa ixeṣṣ a neg lweqfa, qa ixeṣṣ a neg ta. Littiḥad. Ixeṣṣ-aneɣ littiḥad. Ixeṣṣ-aɣ a nettaḥed. Ixeṣṣ-aɣ a neqqim amyawem. Wac a neqqim amyawem? A neqqim nessawar rebda x tmunit. Mux tga tmunit? Mux tga tmunit, ad teqqim cin tmunit x taɛzat-a? Iteddez gi Ddar Lbiḍa, iteddez gi Lḥusima, iteddez gi bnadem teqṣa-s daniti, teqqim cin tmunit x taɛzat-a. Niɣ a xen-ijjel ttarix ira necnin d ijj n cceɛb jaban. Necnin Irifiyen, qaɛ rɛizz-nni n lejdud, nekf-it ag rḥiḍ. A xen-ijjel ttarix annahu necnin, twasemma d necnin d imendeǧǧa qaɛ n ccuɛub. D manaya a xen ɣa ijjel ttarix. Ttarix ad ijjel 4, 5, 20, 50 iwdan, 2000 n iwdan iǧǧan gi reḥbusat, d ccuhada-nni mmuten. I ɣa ijjel annahum d ttaj, d ttaj x tmurt n Arif. Amma necnin, a xen-ijjel ira d ljubana. Necnin, a xen-ijjel ira twasemma d imendeǧǧa. A xen-ijjel ira ɣ unesdaǧ, wa nɛerr-nnes s ḍarɛ i tmurt. Wac twasemma linsan, a neqqim nteṭṭes, nxeddem, ntett, ṭṭes, xdem, kkaɛd, ṭṭes, xdem, kkaɛd, seɣ-d kappa, seɣ-d cakita. Ṣafi? D wa twasemma d lmeɛna n linsan, d wa d lmeɛna n lwujud-nneɣ ka Irifiyen على وجه الكرة الأرضية. Ṭṭes, ecc, sew, ṭṭes, kkaɛd, xdem, zid, ṣafi, furj-d camma, ɛqeb di, raḥ di, seɣ-d kappa, nuqeɛ, ssara, ṣafi. D wa twasemma d lmeɛna n lwujud-nneɣ. Nec qqareɣ ujj wawar. Nec ur ǧǧiɣ ni gi llejna, ni gi ttensiqiya, ni gi ci n llejna ɣa tuqeɛ zi ssa tsawent, niɣ gi ci n lmu'tamar ad yuqeɛ zi ssa tsawent. Ur t-idfeɣ gi ḥaja. Wenni izemran ad iɛara x ddreɛ-ines, itwara ci n lfikra ɣa ɣ-tars g ujeǧǧif-ines, ad tegget rmexzen ad teqteɛ, ad ikkaɛti. Abɛaḍ ttafqem ag waya uya, ɣakum nefs lfikra, kkaɛit. Tzemɛed ad teksid resnaḥ, ad tekked gi ddula-nni tennay, kkaɛ, ksi-t. Tzemɛed ad s-tged ci da, ad s-thedmed lqunsulya da, kkaɛit. Tzemɛed ad tged lḥizb daniti, eg-it. Lmuqtaraḥat nneɣ ixedmen gi lmaydan, twasemma ɛla ḥsab lqawanin, ɛla ḥsab tiwriqin, ag lmu'assasat n daniti. Win yazzun ad icekkel ci n ḥaja, ad icekkel Ljebha Ttawriya Rrifiya. Ur nettɣimi bu qa nesses da ljemɛiyya n lḥuquq, ljemɛiyya n baṭaṭa, ljemɛiyya n ta. Ljebha Ttawriya Rrifiya. Lmeqṣud-ines kulci huwa d isqaṭ lɛiṣaba lḥakima. Lhadaf-ines huwa iwdan-nni, ḥaca wallah ad ilin d iwdan. Lmujrimin-nni ad ttwakksen. Ṭṭuruq d tnayen ibriden. Inni ɣrin ad ṭṭfen abrid lmu'assasat, inni teǧǧa lḥurqa x aytmatsen itwara ur sen-d-izemmeɛ bu lmu'assasat, ad iɛarr lmexzen. بأي طريقة كانت، بأي طريقة، قانونية niɣ ur ǧi bu قانونية. U bnadem iɛǧa lɛaqel qa yetfham inqeɛ. U din iǧǧi ɛad twasemma ɛad a neqqim, lla ɣa neɛtaḥ, lla ɣa raḥ a neɛtaḥ gi Paris, a neɛtaḥ gi Düsseldorf, a neɛtaḥ gi Tottenham, a neɛtaḥ gi. Udam bu artḥan. Tzemɛed i lmasira, ma huwa d lmasira, tzemɛed ad tged ci nneɣni, à part lmasira-nni, eg-it. Walakin mara neqqim amya s wawar waha, Lmuxtaṭafin-nneɣ ad ssaɛdan 20 sna. Lmuxtaṭafin, billah ta ad ssaɛdan 20 sna. Lḥell lwaḥid i din ag ddula-ya huwa ɣas nɛerr lkayl-ines بمكيالين. Ma tɛanqa bu ddula-ya, ma ad nɛanqa bu ra necnin. Tneqq ddula-ya, ma ad nneɣ ra necnin. Aqa-y mes'ul x wawar i qqaɣ. Aqa-y mes'ul x wawar i qqaɣ waxa s rmut. Ddula-ya textaṭaf, ma ad nextaṭef ra necnin. Ssawareɣ d agrup g tmurt n lqanun, g tmurt n littifaqiyat ddawliya, negga man ad kemmren ddwal ma neǧǧa. Ddwal tina ɣasent qedda littifaqat ag Lmeɣrib, walakin wara d ijj ma yesḥeddad littifaqat tina. Teggen xsen d ammar ɣ uẓar n littifaqiyat ɣasen kurci ag Lmeɣrib. Nec twariɣ annahu ma nezmer nekcim, nceqqar ṭṭreq. Itextaṭaf dih g Arif, ma xtaṭef da lmes'ulin n Lmeɣrib da. Aqa-y mes'ul x min qqaɣ. Ineqq dih, ma neɣ da. Iteddez dih, ma ddez da. Itaẓẓa d udri-nneɣ dih g Arif, ma aqa mani da. Ɛerra lqunsuliyat, ɛerra ssifarat. Bezzaf, bezzaf d iwdan. Ad d-yas ruxa kina, qa manaya ɣayr mes'ul, qa manaya teqqaɛt ka ردة فعل, qa manaya qa teqqaɛt li'annahu twasemma ur ǧi ci mes'ul, qa manaya ixess ad yugu s teknik, ixess ad yugu s tewriqin, ixess ad yugu. Yak cek tzemmaɛḍ i tewriqin, yak teɣriḍ, tekkid za ljamiɛa, taqcem kuwen, akadimiyi teǧǧid. Min trajiḍ? Trajiḍ ikka-d ḥiwen am necnin ad neffeɣ ad neg lbayanat, ma? Trajiḍ ikka-d ḥiwen am necnin ad nraḥ ad nesqaqeb x lwazir lawwal n Spanya niɣ n Fransa, ma? Necnin ka ceɛb nefcel ijj n lfacal dariɛ, ijj n lfacal u ɣas iǧǧi wumi-s. Ka Irifiyen d ljubana. Rmexzen itɛerra-yaneɣ mux ixess, iṭayyaɛ dagneɣ karati, iteddez d imɣaren-nneɣ ɛad rux s yiwen. Ɛad rux. Walakin min ntegg necni? نستنكر، نشجب. Iwdan issawaren qa anna Lmeɣrib ɣas ijj n lmejmuɛa, iwdan aqqen akid-s niɣ n ddwal daɛima aqqen-d akid-s, qa التوازنات الإقليمية، توازنات القوى العالمية، qa التوازنات، qa التوازنات ur tbeddirent bu s ttaqarir, ur tbeddirent bu s nniqacat g lqaɛat. التوازنات, nɛam, i ɣa tiri lquwwa على الأرض, tartaḥ d amissa ɣak lquwwa g tmurt, g lmaydan. Tartaḥ tḍeyyaɛ ttawazunat. Ttawazunat tḍeyyaɛent s ddreɛ, ur tḍeyyaɛent ci s stylo. Li'anna inni traḥen ad iɣeyyaɛen ttawazunat s stylo, tiri ɣas lquwwa g lmaydan. Mara necnin ḥeqqan d Irifiyen, numen s tmurt-nneɣ, numen s rḥeqq-nneɣ, u nkaɛ rmexzen-nneɣ. Ur ǧi nkaɛ-it, nneṣr-it. Ay waḥed itwara ad ig ci n tmesrayt, axs isseɛd ar rḥebs, niɣ ags immet, niɣ axs ad yuqeɛ min ma yuqɛen. Illa wa ad ikkaɛtig. U din iǧǧi la qa ixess العمل المسؤول. U din ni العمل المسؤول، ni العمل الغير مسؤول. Ixess ɣas nuc ad nugget rmexzen ama id as-teqqes. Ad neqqim necnin rebda ntegg ردود الأفعال x rmexzen. Ad neqqim rebda ntraja rmexzen ad iḥkem s 20, ad ntraja rmexzen ad ixtaṭef, ntraja rmexzen ad iɛtaqel, ntraja rmexzen ad iɛaẓ tiwwura, ntraja rmexzen ad an-yawi tamurt, ntraja rmexzen ad an-ihedded, ntraja rmexzen ad an-ifas, ɛad i ɣa nekka, yeɛni twasemma رد الفعل, أقصى ردة فعل g lmasira. أقصى ردة فعل nqeddem ijj n tewriqt i الاتحاد الأوروبي. Maci qa lɛamal-a wa ur ixess ad yiri ci, ad yiri. Walakin ixess ad uqɛent laɛmal, ad uqɛent zeg-neɣ, rmexzen i ɣa igen ردة الفعل, i ɣa yazzren ad issiwer, ad iccetka ɣ yina, x min ntegg necnin. Ixess-aneɣ necnin, madam aqc daniti ɣak tizemmar, kka, tessned ira Arif u zzemman. Tessned ira Arif muḥaṣar, Arif aqqen g rḥebs ameqqran. Ad neqqim am yawa. Inni ɣrin, d akken inni ɣrin ci. La, qa ur ǧi ci ammen. Yak cek teɣriḍ, tessned ad tgeḍ ttaqarir-inek, tessned ma yeǧǧan d lmu'assasat ma ɣa twejjhed, raḥ gitent. Necc ay aytma, ssilmiya g Arif, ḍreq, ssilmiya g Arif. Li'annahu ur teɛqiren ad gen l'ibada, billah ma d jnuj urifi. As gen l'ibada i cceɛb-nni wenni ikmer. Din, amuhan ssilmiya. Da, fehmet nnit. Da, mačči ssawareɣ, ana ḥa nɛedda x lmu'assasat n ddwal ma yentɛic. Lla. Lmustahdaf lwaḥid d ufitar, ddula n diktatur, ddula n lmuftaris. D lɛiṣaba-ines d lɛa'ilat nni t-itḥekkamen g Lmeɣrib. Lbank Ttijari n Ben Jellun. Cceɛbi, in-as Attijariwafa Bank, in-as cḥar d lmu'assasat, cḥar d ccarikat, lfuruɛ n ccarikat n Lmeɣrib daniti. Min ntraja? Min ntraja? Ntxezzaɛ gzan. Ad neksi cway lmital za ccuɛub nneɣni. Sidi ɛǧel wazir, arra yemma-s uqabu, ḍreq. Yusi-d ziyara, bedda seg rrwes tubid, arra yas tumubin, arra yemma-s uqabu, niɣ ksit, niɣ u qqim ɛad, twasemma. Ma ksin aytmatneɣ, ma textaṭafen zdag-neɣ, ma inci nugsen textiṭ ifcay. Teddzen-aneɣ ḍaɛwa-nneɣ, ma inci ur ten-ntedz tnin. Niɣ ncin d ccmuyat. Niɣ ur nzemma ad nḍeḥḥa, necnin matalan ad nadef rḥebs x ij n lɛamalat-nneɣ. Niɣ ur nzemma ad nḍeḥḥa, ad nuc lḥayat-nneɣ x ci n ḥajet-nneɣ. Ur nzemma cay. Idan d kubarit, d ljubana. Walakin lmuxtaṭafin nni ǧǧan d yeɛgazen. Txeyyaḍ deg uksum-ines. Min nteg necnin? Partaja, kul taḍamun. Kul taḍamun. Umatneɣ inna-k muḍ-nni ci annahu ad nttahmen s l'irhab. Ttahmen s l'irhab, niɣ ttahmen mi ixsen. Ur teǧǧid ci mestaɛd ad tessaɛdid rḥebs x l'irhab li ajl tamuɛt-inek. Haqec ttahmen s l'irhab, ttahmen s lqatl, ttahmen s mi ixsen ad ttahmen. Ur neǧǧi ci mestaɛdin zeɛma x tmuɛt-nneɣ ma. Ur zemmaɛ bnadem ad ibedd ger rwesṭ n lmeḥkama da ɣa gina. Yak nessawar da aqqa-neɣ gi ddwal lḥeqq u lqanun. Sini lqaḍi idafeɛ x tmuɛt-inu. Sini ssufuɣeɣ liḥtilal d listiɛmar i ɣa g tmuɛt-inu. Sini tentaqameɣ i l'alaf n ccuhada. Wa qqaɣ-t mes'ul x wawar-inu. Ad asen-ruɣ lpulis n yina, mara ssiwḍen-asent rksibt-nni, lɛiṣaba-nni, ad asen ad aksin annahu teggaḍ teḥriḍ. Teḥriḍ x aɛmal lɛunf, d lqatl, d ta, d ta. Ad aksin. Wa tini ḍreq ag rqaḍi. Teggaḍ teḥriḍ cceɛb-inu annahu ad iwajeh ddula-nni-tenni. Ad iwajeh بشتى الطرق، سواء سلمية أو عنفوية، قانونية أو غير قانونية. Ḍreq. Qaɛ mi gni tsarna amya, ɛad ixṣṣ-aneɣ ssilmiya, ssawareɣ xas ad tiri g Arif. Li'anna lmenḍuma-nni-tenni din itḥekkamen, lɛiṣaba-nni-tenni, mara ɣudin d uqiɛ ssilmiya g Arif, illa wa nnihaya ɣa tiri d l'ibada ljamaɛiya i cceɛb ikmer. Walakin lxiṭab-inu twejjiheɣ-t i tyudan da itɛicen da g Urupa. Min dak ɣa nqaɛ? Yak lɛuquba n liɛdam ur da teǧǧi cay. Min dak ɣa nqaɛ? Wajeh, wajeh, wajeh ddula, wajeh-it da g Urupa. Ad nekkes tinɛacin-nneɣ zi rebnuk, yih, anda d-nekkes kurci. Inc tafeɣ rebnuk-nni agsen xtaɛ n tmesrayin, xtaɛ zeɛma nekkes tinɛacin-nneɣ. Mu'assasat n ddula, ka lqunsuliyat d ssifarat, ad bellɛent s nndeɛ. Ad bellɛent, ad nbelleɛ nni s ufus-nneɣ. Ad nbelleɛ. Zziyarat n lmes'ulin ɛeǧǧa, d wara yaɣ usin-d ifɛyaḍen zeg ɛawim, amanis, maza Miḍar, lmumtil n Miḍar, d rrayes n ta. Qabu, ḍreq qabu, aṭaḥ ad tessaɛdid ag Nabrusi, aṭaḥ ad tessaɛdid cehṛ n rḥebs, cehṛayen, 3 chur, 6 chur, ad tessaɛdid act mi zi ɣa ḥekmen. Walakin qabu, ḍreq. Imi nzemma, min ma ɣa-neɣ tizemmar-nneɣ. Ad nwajeh. Ssawareɣ d groupe. Ur tedɛi ḥedd nec ad iffeɣ g Arif. D groupe, d bezzaf d l'asalib mi zi ɣa nwajeh. Lmuḍaharat ntegg d groupe, ucin d ij lmefɛul n tedwil lqaḍiya. Ucin tgi min iɛdan. Walakin rmexzen, wa mi ɣa iɛawed te'yid lḥukm, issan ira ad neffeɣ g lmuḍaharat. Iga-s leḥsab mliḥ. Yufa lqaḍiya mudewwala. Yufa ɣur-neɣ wara d ij n ljiha twasemma, tzemma ad tkellef, twasemma, negga ma ɣa d-nejmeɛ waxxa 100,000 uru, 100 melyun, ad traḥeḍ ad tgeḍ muḥami dewli. Ad tedɛiḍ g lmeḥkama ddewliya. Nec ttnadiɣ ikad ḥiwen. Iwdan yumnen s Arif, yumnen s aytmaten, yumnen s lqaḍiya-nsen, yumnen s lbara'a n aytmaten, yumnen s rɣedra d lḥugra nnek-sen d uktar mexzen. Ad nekk ad neɛzem ɣas ɣa neg, ad nwajeh ddula, ad tt-nwajeh da. Aqa ma ɣa nwajeh g tmurt n yina. Ad netfada lxasair x ccɛeb-nneɣ g Arif. Aqa ma ɣa nwajeh ddula, mara nazzu ḥeqqen, ad nmares ij n ḍḍeɣṭ x ddula-nni. Ad t-nmares zak ur ljihat, sawa ljihat lqanuniya niɣ lɣir lqanuniya, ljihat ssiyasiya, lmujtamaɛ lmadani, uqabu, ad nḍeḥḥa. Ad nḍeḥḥa. Ad nḍeḥḥa s ixef-nneɣ, ad nḍeḥḥa s lḥurriya-nneɣ daniti. U ay waḥed daniti issen ira ixef-ines waxxa yuh rḥebs, ira ɣa mara aqt g l'hôtel g Lmeɣrib. Ta tessnem-t kulci. Ay waḥed daniti issen ira rḥebs n da groupe am l'hôtel n Lmeɣrib. Lida ay aytma, nec qqaɣ-t ḍreq. Ad neffeɣ g lmasirat, ad nawet g lmasirat, ad neffeɣ g lwaqafat, ad neffeɣ g ay amkan, ad neg ttaqarir, ad neg ljemɛiyat, ad neg llijan, ad neg kulci. Walakin din ij n tmesrayt ixeṣṣ ad neḍɣeṭ mliḥ. Ixeṣṣ ad nbelleɛ lqunsuliyat. Ad nbelleɛ, ad nbelleɛ, ad nbelleɛ, ad nbelleɛ s umenɣi, s uqabu, s ɛesrin, mi zman ufa, ad nbelleɛ. Qunsuliyat ad bellɛent, ssifara ad tbelleɛ. Tufiḍ rqunsu, ar kuri bnadem, rpunit, ṭumubil, ar yemma, ḍreq, skemḍit. Min yuqɛen? Fransa ɛaẓin ma yeǧǧa ci gi Fransa. Ma yeǧǧa ci n tḥanut, gs lmalayir n sserɛa, tuǧi lmalayin. Ma yeǧǧa ci n ṭumubil skemḍent gi ccariɛ. Min d asen-gin i lmutaḍahirin? 3 ayyam n kumisariya, d 500 uru procès. Teqseḥ neɣ ta? Ay ḥaraka taḥarruriya, ay cceɛb yazzu lḥurriya-ines, inaḍel x lḥurriya-ines, illa warbda ɣas ṭabaqa-ines lmutaqafa, neɣ s issawaren gi lmaḥafil ddewliya, neɣ s issawaren gi lmunaḍḍamat, neɣ s issawaren g mukan ma ɣas-n a xsen-nessiwer, walakin ɣas rebda ljanaḥ n itɛanqaw gi lmaydan, n itmarasen ḍḍaɣṭ gi ccariɛ. Ɣasen iwdan-nsen iteggen lmuḍaharat. Ɣasen iwdan n itɛarran ma yeǧǧa ci. Ukranya ksin-d lwuzara, tkan-ten deg ṣṣdir n zzber. Daniti cḥar n twariwin tasen-d lmes'ulin n Lmeɣrib, cḥar n lmes'ulin n Lmeɣrib i da tiɛicen daniti. Ur s-nzemmaɛ i necnin ma? Ur s-nzemmaɛ ad t-neg? Ur s-nzemmaɛ g Liman, g Hulanda, g Berjik, g Fransa, daniti? Annahu ad nexleq ij n lbelbala diplumasiya jar ddwala-tina ma ntiɛic d Lmeɣrib. Tini ad teḥtajjan ssih, yina ad teḥtajjan ssih. Anna ljaliya, amux tsemman, qa teḥsab ra necnin za ljaliya ufitar. Anna ljaliya teggen aɛmal texribiya daniti. Yinin ad cetkan annahu lmebɛutin diplumasiyin-nsen niɣ iwdan-nsen tɛanan mtḍerrin za acmi d-tasen ɛeǧǧa. Ur nzemmaɛ ad t-neg ma? Ur nzemmaɛ ad nessaɛd ccher n rḥebs ma? Ur nzemmaɛ ad nxeṣṣa procès n 300 niɣ 500 uru ma? Ur nzemmaɛ a xes-skufseɣ d wa, aḍɛafu liman, akka d ɛda skufes xes. Skufes xes, ṣewwar, fḍeḥ-it gi ddenya tekmer. Anna lmuwaṭinin n itḥsaben ɣasen la carte d passeport n ddula ufitar, skufsen x lwazir-nsen. Ur nzemmaɛ ad nekkat ma? Niɣ ad neqqim qa lbayanat, nestankir wa nestankir. Lɛa'ilat n lmuxtaṭafin, ur xsen-iɛrim illa Sidi Ṛebbi mi yeǧǧan. D imɣaren, sɣuyyiwen deg tudrin, teffɣen-d i dabar, mesḥen-d imeṭṭawen-nsen, ḥuma ad sḍehren ḍḍuɛf-nsen. Lmuxtaṭafin udfen kulci g الإضراب عن الطعام, s kulci. Bnadem isnuqub aksum-ines, li'annahu yumen s Arif, ɛic-ines ɣa iqif. Yumen s rḥeqq-ines. Min ɣa yaqɛen qaɛ? Nec rrisala-inu teḍreq. Teḍreq. Min nzemma a t-neg, a t-neg. Min yeɛna min nzemma a t-neg? Annahu a neffeɣ g lmasirat ssilmiya daniti, a neg lbayanat, a nettaṣel ag laḥzab, a nettaṣel ag ljemɛiyat lḥuquqiya, a nettaṣel ag lmunaḍḍamat, a nettaṣel ag kulci. Walakin lmu'assasat n Lmeɣrib ad twaharrant, ad bellɛent. Ad bellɛent niɣ ad ig baɛrira s rmexzen. Ta nec qqareɣ-tt teḍreq. Tedɛi ɣer lɛunf. Qqareɣ-tt teḍreq u tḥemmaleɣ lmes'uliya. Tedɛi ɣer lɛunf ag lmu'assasat n Lmeɣrib nni iǧǧan daniti. Mu'assasat lbankiya, lmu'assasat lqunsuliyat, za ṭṭarf, ma teǧǧa ci n lferɛ n ci n rhem n ddula ufit ar daniti, illa wa ixeṣṣ-as ad yarez. Ma yeǧǧa ci n lxayen ixeddem ag ddula-nni, illa wa ixeṣṣ-as ad icqabu. Teḍreq. Mux tazzum a s-neg i ḍḍaɣṭ-a waniti? Ma tazzum a neḍɣeṭ amya s uqemmum d lɛifa atan tegma. Bnadem, ssimana, ar xedmet-ines, iḍes, gi lwikand-ines, ad iffeɣ ad iraḥ ad iknef iselman, ad iknef aksum gi ci n tɣemmart. Wenni ǧǧan gi rḥebs, jjayt ad ikraẓa di. Fhem ala jjayt, 20 sna mi ɣa iẓar baba-s niɣ d yemma-s niɣ ur iẓar qaɛ, Allahu aɛlam. Ačmi ɣa nessiwer x lmuɛtaqal Naṣir, iwa meskin. Kifac iwa meskin? Ic kul teǧǧi ci d Naṣir Zefzafi ma? Ic kul teǧǧi ci d Nabil Aḥemji, kul teǧǧi ci d Jellul, kul teǧǧi ci d Rabiɛ, kul teǧǧi ci d fran, d fran, d fran ma? Niɣ netni nxerqen-d gi ddheb gi Arif ma? Yak kulci nxerq gi Arif. Kulci nuḍa-d din gi Arif. Kulci tekkaxneɣ din. Kulci lwalidin-nneɣ sseɛdan. Ssxedda baɛerkan tncin sseɛda kid-sen ɛawed. Iwa. Qqim hada, farj Barcelona, farj Madrid. Aḥeḍ supermarché, ya tesxaḍ, tɛic, ɛic lḥayat-inek. Ejj Naṣir ad ikraza. Ejj Nabil ad ikraza. Cwa cwa, ad immet s rbeɛd, cwa cwa. Nhar ad ixiḍ aqemmum-ines, d ucca ad ixiḍ tiṭṭawin, d ucca insabin min ɣa ig nneɣni. Yemma-s ɛeddat meskina ɣa tenḥaq, ad tesɣuy g ci n tɣemmart. Baba-s meskin ɛeddat wasemma ɣa ad inhek, ɛeddat wasemma ɣa ad yeɛra wur-ines. Necnin amya, qa Barça ad irebḥ s 4. Qa zid Madrid tesɣi-d alɛab s 200 melyun. Ta taɛgazt-nneɣ. Manaya nwat za lwalidin d rejdud. Lqasam act n reɛjeb, أقسم بالله العلي العظيم, gda kis photo, gda kis selfie, lqasam-nni. Ḥaqiqa أدي القسم. أدي القسم ولو على حساب حياتي. Ma ɛessa على حساب وقتي. Ma على حساب lweqt n lfaraɣ. Ǧi lweqt n lɛamal, lweqt n lfaraɣ. لا، أقسم بالله، aqa d bandut n Arif, d bandut n Arif, aqa nec, aqa yak Arif, walakin amu d-yari rexbar. Aytma-s, twasemma ɣa immet dinni, ye, ksid Naṣir ad itmettan, nec ad ttṣewwareɣ ag ufuṭu-ines. Tsemma d wa d ccɣel. Naṣir ad itmetta, Nabil ad itmetta, Adacur ad itmetta, Buhennuc ad itmetta, Lḥaki ad itmetta, Ɛli Ḥudu, Ṣṣabiri, Lasriḥi, iwdan-ayi s kulci ad tmettan s rbeɛd cwa cwa g reḥbusat, nec ad ksiɣ ttṣawar-nsen, ad kisen ttṣewwareɣ. Aqa-y ag lmuɛtaqal. Ay aytma, win yumnen s Arif, ad ikkar ad ibedd x iḍarren-ines, ad iɛarra x ddreɛ-ines. Lmes'ul n Lmeɣrib, d iceffan i d as-innuqan, lxuṭṭa gin-tt x Ṛebbi zeggami. Jjin lḥirak 7 chur. Sqaden-d lfettanin-nsen ɛeǧǧa. Gin lxuṭṭa-nsen mliḥ. Ɛanqabu i Arif mliḥ. Harran-aneɣ mliḥ, aẓin-aneɣ tudrin-nneɣ mliḥ, wwin-aneɣ tamwaṛt mliḥ. Awan-d s leḥkam. Ḥuma trebted, ad tesseɣḍed, ɛemma لن تقوم لك قائمة. Iwa. Min yeɛna rradd-nneɣ necnin? Qaɛ lxuṭṭa atan d-iga rmexzen, min yeɛna rradd-nneɣ? Ixeṣṣ-aneɣ ad neg ifassen amya, a s-nini: يا سيدي رب العالمين، الله يطلق سراحهم. لا تبلغ المنى بالتمني. Ɛemmas, ɛemmas, ɛemmas Sidi Ṛebbi ad yestajeb ij n lɛebd ikess ifus-ines amya, iṭṭef di ɣemmat: ya Sidi Ṛebbi, ya Sidi Ṛebbi, ixeṣṣ-ayi ad ureɣ d ttajeɛ. Ya Sidi Ṛebbi, xaṭer qḍin-as i rzefzafi. Ad ur d ttajeɛ akka i ṣṣbeḥ. D azzud ad iffeɣ nnas ama akka, akka, tegḍeḍ-aɣ-d gi ccariɛ. Da g Uṛuppa, da ɣi ssawareɣ, iwḍan n Uṛuppa. Ma necca ɣur-nneɣ ma? Ma gneɣ aman wa i yettirkulan, aman wa i ɣaneɣ ṭaḥent-asen deg uẓuran ma? Ka bnadem ad iffeɣ ad issehwa d ɛawa-ines, ad issehwa lwalidin-ines, ad issehwa aytma-s, ad issehwa rqum-ines, ad t-issehwa ccariɛ. Silmiya. Netta ɣi twara ixef-ines izemmar ma ad ihwa, ad yaḥaḍ, ad ihrek lmu'assasat n ufitar. أضعف الإيمان, nekk xas skufseɣ-as. أضعف الإيمان, a ɛibad Llah. Kka g lqunsuliyya ma ɣi cijjed ma skufes. Tfu ɛla rras ad babatkum ay iṭan. Mara yenna-k qa nec xeddmeɣ wa, qut, txeddmeḍ ag icfan. Txeddmeḍ ag lmujrimin. Tfu ɛla rras ad babatkum kulci, ay iṭan. Qeddam n melyun urifi. Ɛad ur yeɛẓir kas d agrupa. Ḍreq. Nec tedɛiɣ lɛunf ag lmu'assasat n lmexzen d agrupa. Ur din ǧǧi ci n ḥaja nneɣni. Ur din bu lḥel nneɣni. الاتحاد الأوروبي، d littifaqiyat i ɣas n الصيد البحري، d تأمين الحدود، d lhijra, d l'irhab ag Lmeɣrib, قسما بالله, waxxa neffeɣ-d s 4 melyun daniti. Billahi ma din ɣi 1 gram. Qa littifaqiyat s mi'at lmalayir n l'uruhat. U zemmaɛ ddwal tina n الاتحاد الأوروبي ad semḥent deg lmaṣaliḥ-nsen, rebḥen mi'at lmalayir n l'uruhat. Ad asen, akucni cek, qa mmi-s n Fran, n Ziyyan, n Ɛelluc, n Mḥend, asucen min yazzu. Cek mujarrad raqem. كيد عاملة daniti. Iwa teqqimeḍ d rraqem ta temteḍ. Aqc gi kadina di production, gi سلسلة الإنتاج. Tɛeddiḍ akid ṣafi d wenni netta. Ad teqqimeḍ d rraqem wa necni. 4 melyun urifi d agrupa, ur ɣas iǧǧi lwazn siyasi, ura ceɛbi, ura mujtamaɛi, ura iqtiṣadi. Yallah, d ij n rraqem d akk ḥita deg lmuɛadalat n dduṣiyat n ɣasen, كيد عاملة. Ad neqqim amya, wa xni teḥkamen. Ma zeɛma teḥkam xneɣ ij lmu'assasa, ad tesriḍ qa المؤسسة الملكية. Ur dinni مؤسسة ملكية لا هم يحزنون. Din qeddan lɛa'ilat ɣasen d lmaṣaliḥ timeqqranin g tmurt-nni, ccɛeb-nni wni kulci twaran-t d axeddam, d zzabun, iṭaḥ ɣas issaxes, itawi tara akides. Ta ad immet, ačmi ɣa immet سنتكلف بالدفن. Aqa min din. Ačmi ɣa temteḍ ad ɣ-daren carbaṭ ru tegged. Qa taddi lmuhimma-inek. Ur k-ticcen ni lḥuquq, ur k-ɛeddren ni abrid, ur k-teggen ni lɛimara, ur k-teggen abrid gi rebḥa, mara ufin ɛad ur tagurḍ ci, teqqim txeddmeḍ akisen din. Daniti, yak da ur ǧǧi ci teḥkamen d lɛa'ilat. Da ɣi ij mejmuɛa n lqawanin iteḥtaram-iten rqaḍi. Cek mara textarqeḍ lqanun, rqaḍi ur ǧǧi ci tukkac, rqaḍi iṭebbeq lqanun, a xen iṭebbeq lqanun. A xen iṭebbeq lqanun, ad itwaṭebbeq xneɣ. Ad nmares l'aɛmal n lɛunf, a xen itwaṭebbeq lqanun, ad naɛḍa. Ad naɛḍa, ad naḥ ad nessaɛda cehrayen, 3 chur, 6 chur n rḥebs, ɛam n rḥebs, niɣ 500 uru bruṣi, niɣ cehar n rḥebs d 500 uru bruṣi, ad t-nessaɛda, ad naɛḍa, a s-nini rqaḍi daniti, a s-nini cukran. A s-nini li'annahu sḥissiɣ ddiɣ lwajib-inu tujah l'ahl-inu, tmurt-inu. Nec tnadiɣ ay aytma lɛunf ag lmu'assasat n lmexzen daniti. D ayaẓi. Ay ɛunf tzemmar ad akisen tged. Lefḍi, maddi, ur ǧi d ccɣer-inu. Mux ma iga. Lmuhim, ad neqqim amya, ad netteffeɣ g lmasirat. عاش الريف، الحرية للمختطفين، ناصر ارتاح ارتاح، aqa-neɣ ad nkemmel i lkifaḥ. Ad neqqim amya wa. Xači Zulixa ma sɣuy. Xači Ɛaliya ma sɣuy. U s acḥal sɣuy xwači-tneɣ d yemma-tsen n lmuxtaṭafin nni ǧǧan g reḥbusat nneɣni. Ač mi traḥ Ɛin Ɛica, ɣas-in qa tesɛeddid kint ax ubrid. Ɣas-in qa aqc-k g Himalaya tekka x jjbul. Sɣuy ddin-nni, emmet ddin-nni. Ksin ameɛgaz ira ixeddem-d x deɛwa-inem, emmet ddin-nni, ur ǧi d ccɣer-inu. Qa lmuhim, qa nec teffɣeɣ daniti ssaḥa gi Barcelona, teffɣeɣ gi Bruxelles, teffɣeɣ gi Düsseldorf, teffɣeɣ gi Fransa, qa عاش الريف، qa lḥurriya i memmi-m, lḥurriya i wargaz-inem, d wenni netta, d manaya i ɣa nini neccin Irifiyen. Actu ya ɣi mi nezmer. La ilaha illa, qa netraḥ, ijj n cehrayen, ad nekk kur cehrayen ret chur ad neffeɣ, cem ecc, niɣ sew, niɣ mmet s jjuɛ, niɣ ɛan ax ubrid, niɣ mara ɣam ḥedd ihrik ak ssemḥeḍ, niɣ memmi-m teddzen-t gi rḥebs, niɣ tekksen-as agra-ines, niɣ itwasemma teggen-as ttaɛdib, niɣ tkan deg wacu, wenni d ccɣer-nkum. Qa necnin d ijj n lmeɛraka Irifiyen, aqa-neɣ grupa, ɣar-neɣ kamisitat n 300 uro, ur kum-d-nɛerri rexbar i kenniw, qa kenniw d ipubriten wa, neccin nttɛic di rrafahiya. Lmuhim, Arif, neccin twasemma, ɣar-neɣ ijj lɛalaqa ruḥiya akides wa. Ɣa teɛjib-aneɣ ad nini qa neccin d Irifiyen, ad nɛaseq cwiya rejdud-nni n iɛdan, ṣafi. D wa d Arif yak. Ad naweḥ g nebdu, ḥeqqa ad naweḥ g nebdu, axum nuqeɛ s ṭumubilat, akum nini qa neccin Irifiyen newwi-d rɛiz, newwi-d rɛiz, qa newwi-d ṭumubilat, nɛiṭu limana, qa netnuqeɛ zeg-sent g spitu. D wa d Arif. D wa d lintima-nneɣ, d manaya d aɣ-issaɛsqen ag tmurt-nni. Manaya waqila i da ntegg d agrupa necnin. Qa nec aqay d agrupa, muhim d aɛwaynu daniti ad ccen ad swen, ad nesɣar gi ljamiɛat tiɛebbaḥin, ɣasen yiri lmusteqbal ad idewren. Aqa, matalan, aqa ɣar-neɣ mmi-tneɣ n Arif, Buṭaleb, lɛumda n Rotterdam. Ɣar-neɣ d aɛwan-nneɣ, yessi-tneɣ daniti, lwuzara g lḥukumat, d nnuwab, d lɛumdat n uss acḥal n lbaladiyat. Ur d-yeɛri rexbar. Ur d-yeɛri rexbar, tamurt-nni, tamurt n jjuɛ, ikka lḥaqit la crise din, iksit i tabas niɣ ixreq daɣ, abas iɛawred ssinni, iseqqabu n lxemsinat niɣ n tmaninat, iɛawred, ixḍer-d ɛeǧǧa, icca yeswa, lmuhim tamurt-nni ṣafi X. Amuxt-nni d nican a yuma. D imzidawin daniti grupa, win d ɣa yinin qa Lmeɣrib niɣ Aɛalawi, ssehwa d yemma ɣer bambaɛ. Ḍreq, ḍreq, rpuni tgid mzida-m, u din iǧǧi ccɣer. Nican. Ma ɛad iqqar-ak, Allah yenṣer mmi-s n ṛḥam-nni, ad nini ci. Ssehwa d yemma nican, ad muɛat qabu, ffeɣ beɛra. Ffeɣ beɛra. Win d ɣa yedkan isem n sseffaḥ-nni wenni, lqettal-nni wenni, ccininat, wenni twasemma ɣa qetnajis, ineǧǧes ddin. Linsan, lmalik itwasemma s amir lmuminin. Netta i yeǧǧan d ṣaḥib n ccarikat n rbinu gi Lmeɣrib kulci. Netta i yettṣeddaren ddeɛara. Netta i yeǧǧan x lqiṭaɛ n lmuxeddirat. Ma yeǧǧa ci n ssumumat, d netta i t-iwwin i tmurt-nni. Ma yeǧǧa ci n ddečč, d netta i d as-t-issaɛsqen, qqaren-as amir lmuminin. Aɛudu billah, zawen tiqqan, d mi ɣ-teqqan. Iwa ɣa aytma. Nec qa qqareɣ-akum ujwaw ar nican. Wenni ixs ad icekkel daniti ci n liṭar, ad s-idafeɛ x Arif, qa taf qqaren-as الجبهة الثورية الريفية. U din iǧǧi ad nṭaleb ci n lḥukm dati, niɣ ad nṭaleb, twasemma ci n teqrir lmaṣir, niɣ ci n ljumhuriya, niɣ ci n inat. الجبهة الثورية الريفية، lmeṭmaḥ lwaḥid i ɣas ɣa yiri nadat, huwa isqaṭ lɛiṣaba. محو العصابة من على تلك الأرض. Acmi ɣa tedda lmuhimma-ya, ad jj Irifiyen ad ixḍaɛen min xsen. Ad ixḍaɛen ixs ad ig ljumhuriya, niɣ ad ig fidraliya, niɣ ad ig ci n lmalakiya, niɣ ad ig min ixs. Walakin lɛiṣaba-nni, ur ssiwireɣ bu x lɛaila n lmalik wah. Lɛiṣaba n lɛailat lḥakima g Lmeɣrib. Lɛaila n Tazi, d Bennani, d Bennis, d Ṣefriwi, d Ben Jellun, d Ben Sliman, lɛailat lmalika g Lmeɣrib, nni fi amana g listiɛmar, lwakala-ines x tmurt-nni. Mara d aḥedd ad ixdem i tmesrayt-a, akis nemmet s wagran-nneɣ, s aṛuḥ-nneɣ, s imi nezmer. Walakin ad yas ci jellaq iḥeqqa ad nṭaleb taqrir, ad nṭaleb taqrir lmaṣir, qa nraḥ Lumam Lmuttaḥida. Wi ixs annahu ad i'edda lwajib-ines ag Arif. Wi ixsen annahu ad yuc ij n tneqqiṭ za min d as-yuca Arif. Ay mu'assasa dan lmexzen, ay mu'assasa ɣ ufitar, ay ccarika tabɛa lholding lmalaki, ay ccarika tabɛa ɣ ufitar i lɛailat-nni n dinni nni teḥkamen g Lmeɣrib, nni ǧǧan nnafida din g Lmeɣrib, ad snemten kurci, illa wa nɛaz ddin d yemma-s, ad t-nɛaz, ad t-nɛaz, ad t-nɛerra. Iḥeqqan, masirat silmiya ɣa yuqɛen, taqarir ad twaqeddmen daniti. Ad nejmeɛ kulci timesrayin-nneɣ, ad nref, walakin ixessa wala budd ad neḥtarem lmu'assasat l'urubiya n ddwal ma ntiɛic. Mu'assasat-nsen ijju ɣasen tqarib. Walakin ay mu'assasa ɣ ufitar, illa wa ixessa ad traḥ. Ḍreq. Ur ǧi ca aytmatneɣ ad sɛeddan leḥbusat diha, aytmatneɣ ad tmettan diha, aytmatneɣ ad txeyyaḍen igencijen-nsen diha, aytmatneɣ ad sɛeddan liḍrabat n ṭṭɛam diha, necni ad neqqim ccadda ɣ wajun. Iwdan da g lxarij, iwdan da g Urupa, nni qqaren qa necni ur neǧi ca mtḍerrin. Aqa nhar-a ssiyasa n Lmeɣrib, ttaqrir n lbank n Fondo Monetario Internacional, lbank ddawli, ma mux d as-qqaren daniti. Issawar ɛla anna lbunuk n Lmeɣrib, lfuruɛ n lbunuk lmeɣribiya nni itwajaden da, teqḍa-yasen ssuyula. Tessadaf da gra inkruɣ, qqaren-ak ak tnuc g Lmeɣrib. Ugwan ad ssufɣen lqanun annahu ad kksen kulci. Bezzez ɛlik ad n-teksid g Lmeɣrib. U lbank ddawli s ixef-ines, niɣ Lmeɣrib-nni s ixef-ines, afitar-nni wenni, issewjed ttaqrir n 2018, anna lɛumla ṣṣaɛba, muqaranatan ag 2016, d 6,9 milyar yuru n lɛumla ṣṣaɛba, nhar-a, g 2018, d 4,8. D 2 milyar uru i gawan. Smanaya yazzu andi jɣas. Teksid cka grayin ka taḥda tawid. Ij n mejmuɛa n aytmatneɣ daniti. Ncaq d ajja-inu. D ajja-inu ɣas da lmacariɛ ixeddem cceɣr-ines daniti. Ɣas g Lmeɣrib. Ra netta ag aytma-s, ɣas ij lmacariɛ ra g Lmeɣrib ra daniti. Wami nhar mi ṭṭfen Bunasa, ɛdan cin riyam, itesraɣay aytma, qa ixess ad nesḥeb di lɛarci-nneɣ, iraḥ andi d-iksi. Zeg mzuɛan, iraḥ andi d-iksi, 380 alef uru. Nnan-as ur nzemmar ad n-teksid. Ḥetta umi iga lɛacarat n tcikan i ɛibad Llah, nni ǧǧan confiance, itegg-asen tcikan, iṭaḥ, itekkes-d agra-ines s teqsiṭ. Agra-inek, ksin-t. Imma ḥuma ak-s-ddzen aytma-k. Ḥuma ak-s-xedmen ḍaɛwa-nsen tnin, ak-s-awin ḍaɛwa-nsen ad ɣaren gi Kanada, ak-s-awin ḍaɛwa-nsen ad iɛicen danita, ax-narin gi lyuxut, ad ṛaḥen ad ssaran, ad sseɛdan mliḥ, ad irin mliḥ netnin, necnin, am ddin-nni. Asɣad iquba, ɛani bnadem qabu, u s-iqidd cu qabu, ma aggut suqaɛ aṭas am uɛezgan i Ɛimad Lɛettabi. Iwa. Ad neqqim tamya, niɣ ad neqqim qa neqqar lmalik lmuftaris diktaturi. Ad t-neqqar gi live amya ṣafi, d wenni netta, ad t-ntaɛi, ad ntawi teswiɛt-ines, ad s-nɛennu imeẓẓuɣen, ad s-ntekkes ciɛna, ɣ ussan min nteg. Ay aytma, mara nazzu, ad nmars ḍḍeɣṭ gi lmaydan, ḍḍeɣṭ ḥaqiqi, qa necc d manaya ɣi ɣa ad iniɣ. Ḍḍaɣṭ ad yiri, ad yuc ṣṣada, سواء إعلاميا، سواء سياسيا، سواء دبلوماسيا, gas mu texsed, ad yuc ṣṣada-ines. Naɛam, ad netḥemmel lmes'uliya-nneɣ, ad nessaɛdam inekdaben. Ad netḥemmel lmes'uliya n lxaṭawat i ɣa neg. G Arif ma, Arif ssilmiya. Arif ssilmiya, u nazzu bu ccuhada xtaɛ. U nazzu bu lmuɛtaqalin xtaɛ. Lakin da, u din bu ssilmiya. Ssilmiya ɣa g lmu'assasat iṛumiyen. Ɣa g lmu'assasat, ma ǧǧan iṛumiyen, ɣa g lmu'assasat n yiwdan. Ɣa g lmu'assasat n ddwal linsaniya. Ma ntiɛic. Walakin jmiɛ ma yuri da ci n lgaraj, ɣar ci n lɛalaqa g ufitar ixeṣṣ-as ad yeɛreẓ. D ḍreq. Lɛunf tnadi ɣas nican. Lmuhim ay aytma, d imennaɣ-d. Mara gneɣ ci min ɣa igen lafɛal, ad neg lafɛal. Ttenḍir qa ixeṣṣ-aɣ a s-nag u s-nteg. Yekfa, necni nberhen على أننا شعب فاشل g lmes'ala-nni yetɛellaqen s ttenḍim. G lmes'ala-nni yetɛellaqen s lmanaya n tewriqin, ṭuri, u neɣri jay. D ḍreq, yenni ɣrin aqqen g ufus n rmexzen. Wenni u yeǧǧin ci g ufus n rmexzen, itegged rmexzen. Itegged iɛad yazzu ad yawwaḥ niɣ ad bin min ɣas g ujeǧǧif-ines. Lakin iwdan iɣrin, waxxa ɣrin ktasben lɛilm, u ɣasen ci lixlaṣ d ttaḍḥiya ɣa dixer. Insan waxxa ɣas iktaseb lɛilm, niɣ iktaseb d imesrayen mizi ɣa yugaw, mara u gec ci lixlaṣ, u gec ci mizi d ɣa ifareɣ, u gec ci min ɣa iḍeḥḥan x tmuɛat-ines, iɣra yemma iqqim. Necni inni mi qqaren nnuxba rrifiya akk tin di ɣemmaɛt, kur ijj ixeddem ccɣer-ines, cek mmet din a Bunasaɛ, mmet a Bunabil, mmet a Bujellul, mmet a Lmejjawi, mmet a Lḥennudi, mmetet, u ǧǧi bu d ccɣer-nneɣ. Walakin netta ɣa qeddan-ita ad iɛic, ad ixdem ccɣer-ines, amyaɣ ad yaḥ da g lwuzara, aginat ad yaḥ ad yas, ddunya hanya. Walakin, am ddin. Necni u ɣaneɣ bu nnuxba, nnuxba tumt. Necni iwdan iɣrin ci ḥaja, ɣa ijj n ɛamayen, 3 snin, 10 snin gi ljamiɛa, aqt g ufus n rmexzen inni qqimen dinna, yinni d-iɛawren aɛǧa, qa teggden, a bin min teggden. Bnadem a iqt ittcaraf ar lmut, maca ɣi tegged rmexzen. U ɣaneɣ bu, u da wi xen-ɣa idafɛen. Mara da ḥedd ad ikka, qa 3 snin zeg mi t-ntraja ad ikka. 3 snin zeg mi ntraja iwdan-an iɣrin, iwdan-an itneḍḍaren, علينا اتخاذ خطوات وعلينا تشكيل تنظيم وتشكيل إطار وتتت و. 3 snin zeg mi nehrek. 3 snin zeg mi ntraja iṣurifen-nni mi ɣ-tessawarem, d lqawaɛid-nni ttulatiya, d rrubaɛiya, qa s-neg u s-nteg. 3 snin ur neẓri walu. Muḥawalat muḥtacima, gint twasemma ɣa artistat iwdan, yina d artistat u ntcekkaɛ-ten bezzaf. Artistat raḥen, win ssiwḍen lmunaḍḍamat l'urupiya, Sakharov, aqaǧ inat nneɣni, ijj n inat nneɣni ggwad, ɛad ggwan ad mmeslayen. Li'anna ɛad iwdan dik ad ḥiwen, u ǧibu ci n lasatid jamiɛiyin, niɣ d ci n twasemma ssexḍ ɛulama, as dinni qa twasemma. Iwdan aytmatneɣ ay qa nessen-iten ijj-ijj. Aytmatneɣ dik ad ḥiwen, ɣas ma tayessara ɣi men itkala, ifarq ṣṣbeɛ, inna-k cwayssa, cwayssa, itkemmar iteg di tzemmaɛ-ines. Ssiwḍen lɛalamiya, walakin iwdan-nni imi qqan nnuxba, lɛulama rrifiyin, lkawadir rrifiyin, nnuxab ssiyasiya rrifiya, udan darin d rexbaɛ. Kurci u darin d rexbaɛ, ḍreq. U dinni daɣ ikad ḥiwen ačmi ɣa gen iṣurifen ad ɛerran rmexzen danitay, ruxen d rudud lafɛal, anda nra ddwal ma ntiɛic, anda ig rufitir. Ad nẓar ma dirin ci n rudud lafɛal. Ur nǧi ḥci uqɛen d bu rudud lafɛal, ur nufi bu nnatija, ad naɛzu c ubrid nneɣni. Ad naɛzu c ubrid nneɣni. Inɛar baba-s tudert n ddečč. Inɛar baba-s tudert unefqes. A bnadem a ṣaḥbi, mux iga uɣum dak umi ɣeǧǧin a ṣaḥbi, mux iga. A bnadem a tessni mi qqan ixiḍ aqemmum-ines ddem qaɛit zzerma a ṣaḥbi. Mu as ɣa neg? La, qa aqcumat-nneɣ. لا مستقبل إلا تحرير أرضنا. Mizi tɣad si ɣa gnen ma, mizi tɣad g ttaḥrir, mizi. Mizi ɣad g ttaḥrir, mur tkad g lmaydan ad tged lxuṭuwat. Ttaḥrir n tmurt-nneɣ, qa الاستقلال عن الاستعمار العلوي. Mizi ɣad testaqelleḍ x listiɛmar, s wawar g live ma, s wawar n da yettaɛidda ma. Mizi ɣa testaqled? Mizi? Niɣ ntɛan tmaziɣt, qa ixeṣṣ-aneɣ tteḥrir, teqrir lmaṣir, qa ixeṣṣ-aneɣ tin, ixeṣṣ-aneɣ ta. Wa da ixeṣṣ walu. Ixeṣṣ-aneɣ a nekk, a nnaz, a neg, a neg. Uǧi qa ixeṣṣ-aneɣ, ixeṣṣ-aneɣ ttenḍir kulci nessen-as. Ixeṣṣ-aneɣ ddula fidraliya am Swisra, ixeṣṣ-aneɣ. Ixeṣṣ-aneɣ arraw-nneɣ ad ccen ad swen, ixeṣṣ-aneɣ. Ixeṣṣ-aneɣ arraw-nneɣ ad ɣaren, walakin itnekkar ḥedd iṣṣuɣa mmi-s, itnekkar ḥedd iksi-d rrsnaḥ itwajeh, itnekkar ḥedd deg cin d amesray, niɣ nessen i ttenḍir wa, nessen twasemma ɣa nwejjeh l'awamir i waya wiya, nessen a s-nini ih, qa ta, qa s-neg, qa inat, qa amu ɣas gan inat, amu ɣas gan Kurdistan, ikka-d ci ijjen zeg-neɣ iga-s am Kurdistan. Ikka-d ci ijjen zeg-neɣ iga cin d amesray tgi-t Kurdistan, ḥuma ɣa netbeɛ abrid n Kurdistan. Wara d ij. Lida wenni ixsen ad ibda, ɣa aytma n dagrupa, ɣa irifiyen n dagrupa, wi ixsen ad ibda lmeɛraka d ɛezm ag rmexzen. Ay uslub yusa-k-d ar ɛqer. Ay uslub. Kayfama kan. Mux dak twasemma tɣaḍa ar ɛqer, twarid ixef-inek ira ad testaṭɛeḍ ad tneffdeḍ min dak d-yusin ar ɛqer, neffed g rmexzen. Ay d amesrayt. Ay d amesrayt. U xsi ǧǧi ɛad din ci llubs, niɣ ci ninat. Ay ḥaǧa tusa-k-d ar ɛqer, g-it. G-it, iri mestaɛedd i nnataij-ines d lmuɛeqqibat-ines. Iri mestaɛedd. Mara twarid ɣa din 10 snin n lḥebs g min ɣa tged, d umen d sinad, g-it, ad tesseɛdid. Ḍreq. Ḍreq. Amma ɣa neqqim dani, qa ixeṣṣ-aneɣ teqrir lmaṣir, qa ixeṣṣ-aneɣ ad nawi lǧumhuriya, mizi t-ɣa nawi, s rriḥma? Mizi? Qa ixeṣṣ-aneɣ a s-neg a nṭaleb tameqqrant a ntuc takkuḥt, min dak ɣa wcen, min dak ɣa wcen, ad t-awin d uǧǧi t-iccen. Xza min tɣa tawid, mana ɣa k-wcen. Qa as-nṭaleb teqrir lmaṣir, as-nṭaleb lǧumhuriya n Arif Uɛalawi, ad n-d-yuc lmaṭalib. Ad k-d-yuc jij. Nec qa tnadiɣ aytma. Ur t-amireɣ ḥedd. Nec tnadiɣ annahu wenni izemɛan ad ig ci ad t-ig. U da bu ci ijjen d ɛanṭaḥ unneɣni. Wenni izemɛan ad ig ci. Hada lkalam maci f live. Wa hada lkalam dagi live, tḥemmaleɣ lmes'uliya, rux mara xsen ad asen ad aksin, annahu tegga tteḥriḍ x lɛunf, ad asen ad aksin, ad ḥa tesseɛdiɣ, ad tesseɛdiɣ ira tegga tteḥriḍ x lɛunf. Kfa zad ɛjij a ṣaḥbi, kfa, axiruha d rmut. Wa bnadem itxeyyaḍ aksum-ines. Bnadem itxeyyaḍ aksum-ines. Amar a lali lɛunf ur k-iɛjib ci, lali lɛunf ur tegwa lɛunf a ṣaḥbi, awi-d ɣa g lmasirat. Qa waxxa g lmasirat ssilmiya ur teggwid. Cek ad umat Ḥasan ma muwaqqan. Lali lɛunf. Ima ɣa g lmasirat ssilmiya ur cent-tif ci zdat-neɣ. Iwa lali lɛunf. Lmasirat 400, 500 ɣer iwdan. Nɛam, ik nexdem, twasemma nexdem-it, act n leɛjeb, 22000 iwdan. 4 melyun iwdan, 22000 iwdan. Masira silmiya. Mi ickum yuɣen, ma neqqim tami n txezzat. Lḥel nec d manaya ɣi twariɣ ay aytma. Lmuwajaha ag rmexzen, aẓ g lqunsuliyat, ddez, d ufid ssafir ma ɛerra yemma s uqabu, d ufid ixeddem g lqunsuliya ma ɛerra s uqabu, ddez. Meɛqul. Aẓ lqunsuliya, tessekmeḍ ṭumubil n lqunsul, din ixeddmen, nec tnadiɣ ɣas nican. Ḍreq imi tzemɛed g-it. G-it a ṣaḥbi, ad sɣuyen Ispunya, ad sɣuyen Ifransisen, qa tgemma-neɣ lɛunf, ad isɣuy Lmeɣrib, qa tɛeẓẓan ay di lmu'assasat diplumasiya, ad sɣuyen kulci. Ad sɣuyen, ana ḥa nessaɛda 6 chur, ɛam, ɛamayen, 3 snin lḥebs ad nessaɛda, a ṣaḥbi, qa bnadem icca 20 sna, itxeyyaḍ deg uksum-ines. Min iqqimen? Min iqqimen, min iqqimen? Min iqqimen, ḍreq, ad trajim ccɛeb lmeɣribi lbaṭal ad iffeɣ ma? Wa ccɛeb lmeɣribi lǧaban, izdeɣ, ikta d aɣezdis, taqt gid barek, ticca d xsunẓa, itkemmar itbellaɛ ma ztad n waman. Aqa mi gir ad tad lmeɛraka-ines annahu ztid n waman zad barek. Ccɛeb lmeɣribi ikta d aɣezdis, ikta mana ccɛeb lmeɣribi, mana ccɛeb aɣen. Ma yeǧǧa ci n ccɛeb, ma yeǧǧa ci n ccɛeb bnadem, ccin tṭayeɣ-s, heddmen-as-d taddart s trakes, iksid bandut, itbedda-yas i trakes zdat, iqqas ɛac a sidna. Netta yiwi-yas-d l'amr bi lhadm teḥta mawlana wa zaɛimina wa. Min traja a ṣaḥbi? Min traja? Min netraja, win netraja, win netraja akin ibedd? Wac netraja Spanya? Teṭṭef 3000 kilumitr n Lmeɣrib, tṣeyyad deg-s mu ɣa texs. Wac netraja Fransa? 75% n liḥtiyaṭ lɛalami n lfusfaṭ aqa-t ɣar-s g ufus. Wac nzemmar as nuc neccin i Fransa niɣ i Spanya min das itecc Lmeɣrib? Spanya ɣar-s ssiyada lkamila x meɛbar Lbuɣaz. Ad iɛda wi yexsen, ad txarez mi texs, ad tejj wi texs, ad tesbedd wi texs. Nzemmar as nuc neccin i Spanya ḥuma ad weqɛen tabadul lmaṣaliḥ? Ur t-nzemmar. Iwa minzi ɣa naz? Aṭas Hulanda ɣa d-tfekma. Hulanda d tujwa war tbedd lɛalaqa diplumasiya, ṣafi. Ṣafi, cekker aẓaḍin. Mmet, mmet a yemma-s n Nabil, mmet a Nabil, mmet a yaba-s n fran, mmet, ur ǧi d ccer-nneɣ. Wenni itwaran ad ixdem s lwataiq, ad ixdem, ur ǧi ci ad t-nesbedd. Ad ixdem u ad t-ncejjeɛ maddiyan, ad t-ncejjeɛ maɛnawiyan, aqa-neɣ akid-k, azzer ar Lumam Lmuttaḥida, azzer ar Junif, azzer ar lmuassasat lḥuquqiya, sawa lḥukumiya niɣ lla ḥukumiya, azzer xdem cceɣr-inek. Yi, raḥ, aqa-neɣ akid-k, mara nzemmar ac nɛawen waxxa maddiyan, ac nɛawen gi tazzriwin a tina. Walakin ccariɛ d agrupa ixess-as ad ikkar. D netta i ra netraja lmeḥkama-nni, qa laɛella wa ɛasa, ḥbes, inat lɛailat lmuɛtaqalin, aja nẓar min ɣa yuqɛen gi listinaf, walakin nhar-a ma numa teɛqarem min itewqiɛen gi Fransa, min da itewqiɛen da gi Spanya, min da yuqiɛen d asekmeḍ, min da yuqiɛen d aḥarq, min da yuqiɛen d lmuwajahat. Iwa, iwdan-nni n tḥeqqem ruxa kenniw n da yessaɛdan, n da iḥarqen ṭumubilat, n da yarẓin lmuassasat, n da igin. Ma tɣir akum qa ḥekmen xsen lmu'abbad, niɣ s 20 sna txeyyaḍen aqemmum-nsen gi rḥebs ma. Qa iwdan-nni n daniti, nni sḥarqen manay-nni, ssaɛda 3 iyyam lkumisarya, gin-as-d 400 uru bruṣi, yeffeɣ-d. Iwa wac nzemmar ci necnin tama? S nhezzan ddula s rra'is-ines Macron, ac tenreɛjeb ddula ljumhuriya lfaransiya lɛaḍima, i d as-qqaren daniti grupa. D nhezz, nmaɛes-d, texdem cceɣr-ines. Idan neccin mara nekkar neg d imesrayen-a, ur tnhezzi ḥedd aqqa grupa. Walaw, yeɛni, ay ḥukuma kayfama kanat, ur tnekkar ci, twasemma ɣa teg tazzriwin, ad testedɛa ssafir, ad testedɛa wa, raḥ-d, iwdan-a qa taẓẓan ay daniti, iwdan-a qa hejmen da, qa gin da, ktin da, ɛerran win, ddzen win, skufsen x win, skemḍen di, ur ssiwir ḥedd agrupa. Ur ntnhezzi ca, neɣ neqqim netfarrej deg ayawya. Neqqim netfarrej deg ayawya, raḥem-d ad neḥḍar f lijtimaɛ gi Bruxelles, raḥem-d ad neḥḍar f lijtimaɛ gi Antwerpen, raḥem-d ad neḥḍar f inaddiha, ačmi d nxeṭṭer lijtimaɛ, iwa ḥeqqa ya aytma, qa ixess ad munit. Ḥkiɣ ɣa muneɣ, mix, kur ij d lmustawa-nsen, iwdan-nni twaran ixef-nsen gi lmustawa, ɣa nnahu ij linsan akadimi, issen izemmar i lxuṭwa-nni ad yaɛzu iqrin-nni-nsen, nni ssnen i tmesrayt-nni, a kisen icekkel min kisen ɣa icekkel. Bnadem xa yella ruxa mu ɣas ɣa neg, matalan, ana ataḥ, matalan ad ataḥeɣ nec ag Jamal Lxeṭṭabi. Insan ustad jamiɛi yewweḍ gi inatin sɣas mu ɣas ɣa, mu ɣas ɣa iruḥ umatneɣ Bujibar ad yaɛteḥ ag Racid Ufqir. Raɣma annahum tentaman ttayar ljumhuri s tnayen. Ijjen d ij linsan itḥaka gi tmesrayin, ikkaǧ ag l'ordinateur, ikkaǧ itaɛ, ikkaǧ istuɛjum, ikkaǧ iteg, mu ɣas ɣa, iḍa titsaɛsqeḍ ij linsan, wala ɣa raḥ da naɛtaḥ. Min ɣa daɛtaḥ mic kumyun. Wa kur ij ad yaɛzu x min kis dɣa yasen gi rxedmet. Kur ij ad ixza wenni twara twasemma ad yiri d ssanad-ines gi lɛamal n yazzu ad ig. Wenni twaran d lkuf ɣas lkafa'a gi tmesrayt-nni. Ad ikkaɛti, ad yazzer nhar ad idwer lɛumda d lwazir d ta d ta ad idafeɛ x Arif. Walakin cek d azzu ad jemɛed min ur ijemmɛen ma. Ur ixs ad ixdem, ad ikka ad ixdem. Ad ixdem s ay tamesrayt. C ṭṭalabeɣ ikka ad ḥiwen, c qanniɛakum. Qabu, ḍreq, qabu. Muhim ay aytma, ackum iḥfeḍ Llah taɛala. D uḍan ɣa yiɣes. Ur ǧi bu ṛeddat lfiɛl manaya. Bal snuqaɣ-t mliḥ g ujeǧǧig manaya. Uqbel laḥkam. Manaya ur ǧi bu ṛeddat lfiɛl x min yuqɛen dinni niɣ ina. Manaya nec snuqaɣ-t mliḥ ɛla ḥsab tama iṭaweḍ lmustawa n lfahm-inu. Ur ɣayi bu lḥaqiqa lmuṭlaqa, ur ɣayi bu cinina. Manaya annahu mur nekka ad nexdem za kull ljawanib li ajl Arif, ur nṭiweḍ mani. Mara neqqim txezzaɛ g ayawya, nessawar, ntneḍḍar x wayawya, ntmaras lustadiya x wayawya, qa nec ɣa ixṭaɛ zeg, qa ixṣa iṣenṭ, qa nec yas. Wa uqsimu billah, ta tessaɛdan 20 sna. Billah, ta tessaɛdan. Mara neqqim amya. La mi ttayawya i tmaras lustad, ya xu nneɣni qa ixeṣṣ d amux d akeqqaɛ nec. Wa git, git. Wa wellah ya ddrari ta ssaɛa da nḥebs nniya lɛa'ilat-nsen, ya ussaɣ-sen tḥarten, ussaɣ-sen tḥarten. Wa necnin, necnin, billah, ta teqqim d menfi daniti. D acu-ten daɣ ad kked. Ta kaɛcan iɣuṣ wan acu-ten gi tsenduqt. Iwa, ɣa neqqim tamya wa. Lmuhim ay aytma, ckum iḥfeḍ Llah taɛala, qḍan d mennaɣ, win ixsen ad ixdem, min d as-d-ɣiḍan ujeǧǧif atig. Ḍreq. Ḍreq. Ackum iɛawen Llah taɛala, lḥurriya ay aytmatneɣ mara nexdem-as. Mara ur s-nexdem ci qa wellah ma tẓan. Ṭṭalab i Sidi Ṛebbi lɛalamin, walakin Sidi Ṛebbi ṭṭalab-ak ssabab. Ṭṭalab-ak ssabab. Lḥurriya ya Ṛebbi lɛalamin, ad treqqeḍ i Naṣar d lmejmuɛa-ines, d kulci inegrafen-nneɣ, d lmuɛtaqalin-nneɣ, nɣan-aɣ gi leḥbusat, ya Ṛebbi lɛalamin. A wellah ma d-istajeb ya murun gi ssabab. Billah ma d-istajeb murun gi ssabab. Ackum iḥfeḍ Llah taɛala. Merqin xinci.